Sawuthandaza, sawuthandaza. Cala befundisi bonke, abaprofeti, abapostolo, i-fivefold kaThixo, whether ungutata noba ungumama, intambiso ayinasini. Bazoma nama pha ngaphambili laba bantu bakaThixo, aba bantu, aba bantu. Ukufuna eyona nto uThixo sensitive kuyo ngabantu bakhe. Awuthatha ngabantu, awuthandaza. Come, man of God, khalize icaka zikaThixo, come. Zani, zani. Make sidibanise ugcobo, bawela abantu bakaThixo. Culele mfowethu, one more worship uzandiculela yona before sithanda, ngoba njengecula ubrother.